Kardom. Neli labangso alam keklangdet pen athip, elongso ke neli thela ningje thirlo. Kopi apotsi itum kachesong nangji ma labang ke klardak nangji, akemang abang ke itum chini pame nangji. Halaso neli pulo, itum akachesong ke komatne areng sopop apot chot le kachesong kali. Labang klardak nangji de. Komatne areng sopop apot chot si kachesong pulo tangte lake hala komat atum si kesap ma, latum aphan nek rui rui po, jail hatot po, jutkok po chesong si. Di? Lasi hala ilitum kopisi kemang ma la chini pame nangji pu neli kipudam athe lo. Non isi U-turn vanglo, non pini CCTV footage pini klangta klangthu dolo ke di. Non state news along pini klanglo, itum amonit si kechok aphrang toho, ketheng aphrang toho lahai alam dolo. Di, lasi lake ketheng paphrang komat ma, lake itum le kamatha nangji kalilo lake. Hala kangsai atum si lake langpo. Neli ason alam than nangkoklo, athema ajahak atum abang discourage tahai, aning bide tahai. O, itum amonit kechok chele jo, itum chesong to nangpo. Lama thari. Hala kachechok kachetheng alam ke lake itum le kamatha nangji kali. Lake hala aron komatsi ke-ot ma latum chemathapo lake. Ladak komatsi kechok ma kechokche ma, ma aphansi nep nangji ma, nep nangji ma lake law and order atum arpulo, itum arpu kali lake. Itum ke, la itum amonit aphan thengdet athip, chokdet athip si PGR, VGR along pen eviction klem nangji pule ningje kali ke di. Thengthe aphan mani ke lo ke de. Oh, point lo. Lake itum aphan nangthengdet athip si. Itum aphan nangthengdet athip si, itum PGR along pen eviction klem nangji pule kaningje kali mati. Lasi itum akemang nangli kopisi ke-im ma kopisi kemang ma la klardak nangji pu neli pu. Oh, itum a-im abang itum akemang ma jongsi klarkle pulo tangte itum menmen seta jok aning biri. Hala kachechok kachetheng alam, CCTV footage alam ke lake itum arpu kalilo lake. Labang tene buboi. He itum akemang abang ke PGR, VGR along kedo atum akeche atum ke lake aron relo. Lapen laso aron re ajoine pen ilitum aphan akesung dolo. Political threat, social threat pen kechenglo. Ilitum kaprek kaprek akesung dolo. Lasi itum akemang jongsi klarkle pulo tangte itum manghudetpo. Lasi pini ason alam kethan nangkok athe abang lalo, jokta manghuri. Itum akemang klardak nangpo, itum ningje thip nangpo, PGR, VGR along pen pini ko-an ma aron re pen kedo atum an aphan ke terek nangpo, la klardak nangpo, lahelo. Lapen ajahak neli chepikeng pon ingtung, parnisi pen itum chethan det nangji pulo, hai seta itum chethan neli ta konat ne kelep dokok pulo methang ta chikubirlo. Itum kehang kasarlang ajahak adim lo ma chepikeng pon nangji, komat la off record ke kan ada jok ajahak atum. Neli. Itum si aphan itum akemang abang chepaklardak nangji. Lahelo. Lasi itum punang PGR, VGR along kedo atum aphan le itum akemang abang ke la-an le jongdam chot nang, akaprek kethang itum pangui ponpe nang. Anpar ke itum ning kebi nangji thai ta avelo, kethakdun nangji thai ta thangta avelo. Lahelo. Lapen non kethom alamthe abang ke penap kopilo ningjedunpo ke. Mohet pini kachingvaidun pen hong nangkebar pen lamthe keklang ateng pulo tangte lake ning the-o-e alam si klang rong do. Oh, ining the-o-e detlo. Kecheng pen chini, kecheng pen chini, anghoi along kangni atum ke la diplomacy pu thekpik mati. Lam kaningje pen, pu atum aphan ning pa-e, pu atum aphan ning pa-e pa angbong ningje thor hedi. Lason thekpiklo. Non ta diplomatically si alam ningjelo. Netum a-process chengpo. Alam joipiklo. Kroine melo ke di. Seta lake itum aphan lake apor kenam abidi pu delaying tactic pu abang. Areng kelok atum pu delaying tactic. Apor, netum klembomlo jo. Toibomlo, langdambomlo jo. Chokpo ho. Inghong sinang chokpo, atumi pen ason arve jangdun ma ason ama damone det lapu jo lapu jo po, apor abang dambinpo, itum ta milijet, milijet, milijet po, duklik pongke. Lasi delaying tactic apor kenam abidi lo. Lasi non itum keklem nangji abang kopilo. Menmen penap amat si bulldozer toi amat pu, put thin thin dei pu ke un-elo lake.